Also mir musse ganz kloer ënnerscheeden tëscht verurteelte Leit an Untersuchungshäftlingen. Ech mengen, e Staat, dee Gesetzer mécht an dee verschidde Verhuelenssaachen ënner Strof stellt, dee muss e Prisong hunn, soss wierkt dat Verbot jo net méi, gell? Par contre, bei den Untersuchungshäftlingen hu mer de Problem, datt d'Untersuchungshaft zu Lëtzebuerg insgesamt ganz oft ze laang dauert. Et gëtt ëmmer esou dichteg gesot, déi Leit, déi sinn da présumés innocents an d'Instruktioun soll dann erginn, ob dat, ob se dann Täter sinn oder ob se Täter net sinn. À charge et à décharge soll instruéiert ginn. Dat soll zügeg geschéien. An do hu mer hei am Land e reelle Problem, ob dat elo d'Luxairs-Accident ass, ob dat d'Bommeleeër-Affär ass, déi elo nees ganz aktuell ass. Mir mierken einfach, déi Aarbecht gëtt vill ze vill lues gemaach. Ech denken, Untersuchungshäftlingen, déi Instruktioun soll an engem, an deem kierztméiglechen Delai ofgeschloss ginn. Et soll all Mount e seriöen Haftprüfungstermin ginn, wou gesot gëtt, Justifizéiert dat sech nach, déi Persoun an Haft ze halen, jo oder neen? Wou ass d'Instruktioun drun? Firwat ass se nach net ofgeschloss? Da soll et och ganz zügeg zu de Verfahre kommen, wou d'Leit dann entweder fräigesprach ginn oder verurteelt ginn. Da kënnt et eis net vir, datt e verurteelte Mäerder, wéi de Professor aus der éischter Klinik, op eemol de Spascht ass. Dat sinn dann Saachen, déi een doduerch verhënnert. En anere Punkt, deen ech opgeworf hat, wat den Trafic ubelaangt, Musse geféierlech Gefaangenentransporter, ech mengen, bei den Untersuchungshäftlinge sinn och schwere Jungs, wéi ee seet, ech mengen, do si Mafiabossen an esou weider, muss een déi queesch duerch d'Land kutschéieren oder wier et do net méi einfach, wann ee géif soen, ma den Untersuchungsriichter beweegt sech zum Häftling, respektiv d'Chambre du Conseil beweegt sech zum Häftling, anstatt ëmgedréit. Da kéint ee ganz vill vun den Nuisancë scho relativéieren. Dat ass zum Beispill eng Fro, déi mer dem Minister gestallt hunn, net eng Konditioun, mee gefrot, ob dat machbar ass, fir dass mer effektiv d'Untersuchungsrichter op Suessem déplacéiert kréien an net de Contraire, fir sämtlech Untersuchungshäftlinge ëmmer erëm an d'Stad zeréckzekréien. Genau, well déi Transporter si jo mat engem immensen Opwand verbonnen. Do mussen esou vill Poliziste blockéiert gi fir déi Transporter. Dat sinn e puer Ween, déi sech mat Bloluucht, mat Sirenen zum Deel duerch den Trafic musse quälen. Dat gëtt Stauen, déi do verursaacht ginn. Dat hu mer haut schonn, wa vu Schraasseg Leit an d'Stad bruecht ginn. Dat misst warscheinlech net sinn, dat kéint een op e Minimum reduzéieren. Nico Schroeder, Ech kommen awer gären ganz kuerz op déi Bedenken zeréck, déi während der Informatiounsversammlung zu Zolwer, wann ech mech gutt erënnere, ervirbruecht gi sinn, zum Beispill den Trafic, d'Beliichtung, d'Sécherheet, de Wäert vun Terrainen an Haiser. Sinn dat fir Iech éischter méi diffus Ängschten Oder sinn dat wierklech konkret Ängschten, déi d'Leit hunn, wou se fäerten? A wéi kann een deenen Ängschte begéinen? Wat den Trafic elo zum Beispill ubelaangt, hu mer natierlech probéiert, mam Minister en Accord ze fannen, fir dass déi Transporter emol op e Minimum limitéiert ginn, dass natierlech d'Zoufahrtsstrooss ass, dass déi Convoien net duerch Uertschafte ginn, dass den Echangeur Lankels ausgeweit gëtt op zwou Spueren, fir dass een dat scho mol reduzéiert. Bon, wat d'Sécherheet ubelaangt, hu mer natierlech vum Minister d'Garantie kritt, dass et e ganz, oder net d'Garantie kritt, mee d'Zouso kritt, dass et e moderne Prisong gëtt, deen natierlech relativ sécher ass. An ech mengen och effektiv, dass dat Angschtgefill méi subjektiv ass wéi elo wierklech objektiv. Et ass natierlech net aus der Welt ze schafen, et ass net fir ze soen, do gëtt et guer keng Gefor, mee et ass awer och sécherlech net dee gréisste Problem. Dass et nuets beliicht ass, dat hu mer de Minister och gefrot, en ass ugesprach ginn. Mer haten eng ganz Lëscht vun Doleancen. Et sinn och Froen, wou en eis net direkt konnt drop äntweren. Do kréie mer elo Enn des Mounts, mer sinn leider e bëssen ze fréi mat der Sendung, uganks Dezember kréie mer seng Äntwerten. An da musse mir natierlech entscheeden, ob déi Äntwerten an Garantien, déi hien eis ka ginn, an déi Zousoen, déi e ka maachen, ob déi eis duerginn oder ob mer nach eng Kéier mussen nohaken oder ob mer dann eben eis carrément musse géint dee Projet. Déi definitiv Positioun vun der adr Suessem, déi wäert Der dann zu gegebener Zäit um Site kënnen noliesen, www.adr.lu. Dir Hären, ech soen Iech villmools Merci. Eis Zäit ass leider Gottes ëm. Ech soen och Iech dobaussen villmools Merci fir d'Nokucken. Ech wëll awer och Merci soen hei dem Café Chaplin vun Éilereng, datt mer den Owend hei de ganze Sall hunn dierfen a Beschlag huelen. Merci, bis déi aner Kéier.